E ta hiba nos ku nos tin ku bai aselerá nos plannan i e intenshon ta pa na komienso di aña nos kuminsá ku un proseso di sondeamentu kon nos por perkurá pa di parti di AZV duna un kontribushon tambe na formashon di spesialistanan den region. Nos sa ku Arubig ta rekonosé, si mi no ta ekiboká, dos universidat kolombiano, Javeriana i El Bosque, i lo mester bai wak un rato si via e universidatnan ei, ke no es un modelo di finansamentu ku nos tin awokinan ku nos ta finansiá formashon di tres, sinku spesialista rubiano na Hulanda, nos por perkurá tambe pa esnan ku studia den region por homologá na Colombia i tambe por sigui e spesialisashonnan ku nos tin mester. Mas i mas e kaminda pa nos garantisá ku nos tin den futuro nos nos spesialistanan ta perkurá pa yunan di tera haya e oportunidat ku nan tin mester pa nos por nan mes forma nan mes i nan bin biba akinan. Nos sa ku nos hendenan stima nos nos baranka, akinan no ta bin keda sinku seis aña pero nan ta keda pa pa largu. Si ta si ta bon pa semper. Esei nos mi por anunsiá awe ku na momento tambe ku e periodo nobo di gobernashon kuminsá nos lo aserká minister di salud pa asina wak por haya apoyo polítiko tambe pa e direkshon akinan ku nos tin ku tuma pasobra e situashon ta birando mas i mas pretá si nos sigui pensa ku for di Oropa nos por haya e spesialistanan ku nos tin mester pa kumpli ku nos demanda ku ta kresiente i lo sigui krese. Kier a gradisí Ekipo di AZV ku a traha na e proseso akinan, mi ta mira kolega Diandra Alders, bia ke si ta kòrda su fam, mi ta mira kolega Rosine Anthony, mi ta mira koleganan di mu i koleganan di di Medisch Medisch Advies ku a yuda den e proseso akinan, kolega Olga Rodriguez, Christina Rademaker, henter ekipo ku ta hasi mi mas ku orguyoso di por ta sirbi e ekipo akinan i awe ku nos por ta asina leu ku nos por yega na na firma e kontrato akinan nos di dos hospital. Nos ta mira nos tin un di tres hospital na kaminda, por sierto un un konosí kaba pa basta aña serka nos, Valle de Lili na Cali i ta spera ku pronto tambe nos ta keda kla ku Valle de Lili i ora nos tin nos tres hospitalnan ku nos ta bai ta kontratá e próksimo añanan pa kuido pa nos pashèntnan ku ta Pablo Tobón Uribe na Medellín, Cardio Infantil La Cardio na Bogotá i Valle de Lili na Cali.